Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil malikit tayyan. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidi waladi adnan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ala marriz zaman. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul munazzahu anil jismiyati wal jihati wal zamani wal makan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi kana khuluquhul Qur'an. Allahumma razaqnal ikhlasa fin niyati wal qawl wal amal. Amma ba'du, ibadar rahman, fa inni usikum wa nafsi bi taqwallah. Al-qaili fi kitabihil Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Dalam surat Al-Hujurat ayat 14 ya. Ngawali khutbah niki ing menika kula wasiat dhateng kula piyambak ya. Kula pribadi piyambak khususipun lan umumipun dhateng panjenengan sedaya ingkang ningali video kula niki. Monggo tansah usaha ningkataken ketakwaan dumateng Allah taala. Kanthi nindakaken sedaya kewajiban lan nebi sedaya awisanipun. Mugi kanthi menika pikantuk ridhanipun Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Ya, kita memulai ini temanya adalah ghibah. Di dalam surat tadi yang sudah saya sebutkan, ghibah atau ngrasani awone tiyang ya, ngrasani awone tiyang utawa kekurangi tiyang lintu menika salah setunggalipun maksiat ingkang dipun haramaken. Maksiat ingkang dipun haramaken dening Allah taala lan ugi dados penyakit ingkang sangat berbahaya ingkang saged ngerusak kerukunan, ngerusak persatuan dan ngerusak ketentraman masyarakat. Akhir-akhir ini ghibah itu sering sangat dipunlampahi oleh banyak masyarakat. Menawi riyen ghibah menika namung dipunlampahi dening kempalipun tiyang wonten panggenan-panggenan tertentu mawon. Nanging saat menika seiring perkembanganipun media sosial ya, termasuk Facebook, Twitter, ya, YouTube dan lain sebagainya, ghibah sering dipun lampahi. Tuwin malih sosial media sing lagi ngetren inggih punika TikTok ya, kale snack video niku kathah sanget tiyang ingkang ghibah. Ghibah dipun lampahi kanthi terang-terangan. Ing mongko ghibah online menika ing dalam media sosial sami dosanipun kalian ghibah offline. Sami dosanipun kalian ghibah offline. Mila saking menika wonten kesempatan niki kula ngemutaken dhateng kula piyambak ya
lan panjenengan sedaya terkait bahayanipun dosa ghibah. Tasih kathah sederek-sederek kita ingkang boten sadar, ingkang terjerumus dhateng nglampahi ghibah. Napa toh ingkang dipun maksud kalian ghibah? Dipun riwayataken saking Abu Hurairah bila Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam niku sampun dawuh, apa toh sira ngerti apa iku ghibah? Para sahabat menjawab, Allah lan Rasulullah ingkang langkung mangertosi. Lajeng Rasulullah dawuh, dzikruka akhaka bima yakrahu. Ghibah yaiku oleh nuturake sira marang sedulurmu muslim kelawan perkara sing ora disenengi. Ya, dzikruka akhaka bima yakrahu. Kanjeng Nabi dipun tangleti malih, ya Rasulullah, lajeng kados pundi menawi sederek kula menika sesuai kalian ingkang kula ucapaken. Nabi menjawab, in kana fihi ma taqulu faqad tabtahu ya, faqad igtabtahu wa illam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu. Menawa sira sing sira omongaken, yang sing omongne iku memang terjadi, ya memang kenyataan, monggo sira iku ghibah marang sedulurmu. Lan menawa iku ora terjadi, monggo sira temen-temen buhtan gawe goroh, ya buhtan gawe goroh marang sedulurmu, ya buhtan gawe goroh marang sedulurmu. Nah, jadi itu yang tidak boleh. Jadi seandainya yang kita bicarakan itu memang benar-benar terjadi, maka ini namanya ghibah. Ya, ghibah. Akan tetapi seandainya yang kita bicarakan terhadap orang lain itu tidak terjadi, ya, tidak kenyataannya, tidak pada kenyataannya, sesungguhnya kita ini yang kita bicarakan membuat kebohongan terhadap orang lain itu. Jadi ini yang paling berbahaya. Jadi ngomongin orang atau istilahnya membicarakan orang, walaupun itu pada memang benar-benar terjadi pada orangnya, berarti itu kita ghibah. Dan seandainya yang kita bicarakan kepada orang tersebut tidak benar-benar terjadi pada orangnya, maka kita ini membuat kebohongan. Nah, membuat kebohongan terhadap orang itu, ini dosanya ageng sangat. Ya, dosanya ageng sangat. Jadi buhtan menika langkung ageng dosanya daripada ghibah, karena membuat kebohongan. Jadi membuat kebohongan dosanya lebih besar daripada ghibah. Keranten menika, buhtan menika wonten unsur kegorohan. Jadi karena disebabkan ada kebohongan yang kita bicarakan, ya. Jadi seperti itu. Maka kita tidak boleh membicarakan orang walaupun itu memang benar-benar terjadi. Seandainya itu tidak terjadi, justru kita ini yang akan membuat kebohongan sama orang itu. Maka ini jauh lebih besar dosanya daripada ngomong orang yang memang benar terjadi. Maka ghibah itu tidak boleh kita lakukan, tidak boleh. Dosa besar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Napa toh ghibah menika kegolong, ya, kegolong dosa alit utawa dosa ageng, ya. Ngomong tiyang lintu menurut ayat ingkang sampun dipun waos kula wau menika dipun padhaaken kalian mangan dagingipun. Nah, mangan dagingipun sederek sedaya muslim ingkang ninggal. Nah, jadi ana enten tiyang ingkang ninggal terus kemudian kita makan dagingnya, itu umpamanya. Jadi umpamanya seperti itu. Jadi kalau kita ghibah
itu seperti orang yang makan daging orang meninggal oleh orang yang saudaranya mati itu, ya. Jadi seperti orang yang makan daging orang meninggal orang muslim. Nah, ini kalau gibah berarti apa yang benar-benar terjadi? Kalau lebih dari itu artinya buhtan, membuat kegorohan, maka jauh lebih dari itu. Ya, tumrap sinten kemawon ingkang kados menika sanget gilani. Sanget gilani. Semanten ugi kalian gibah mestinipun kita saged nebihi, ya, meninggalkan, ya. Keranten menjijikkan. Gibah itu menjijikkan. Dados gibah menika ngomongaken sederek muslim ingkang tasih sugeng utawi sampun seda, alit utawa dewasa, tentang keawonan utawa ingkang tentang keawonan, ya, ingkang wonten ing piyambake ingkang boten dipun remeni menawi piyambake mirengaken. Ya, gibah iku membicarakan orang, kejelekan orang, ya. Seandainya orang itu mendengar, pasti orang itu tidak senang. Itu gibah. Nah, kalau orang itu yang kita gibah itu memang benar-benar faktanya demikian, maka itu gibah. Dosa besar. Seandainya kita omongkan orang itu ternyata tidak terjadi, tidak pada kenyataannya, maka orang itu, ya, kita ini tergolong buhtan, membuat kebohongan terhadap orang tersebut. Nah, ini sangat jauh lebih besar lagi. Makanya kita harus meninggalkan perbuatan ini. Apakah ini juga termasuk dosa besar? Sangat dosa besar. Di hukum pun bisa dirinci seperti ini. Menawi gibah datang tiyang soleh, mongko kegolong dosa ageng. Misalnya ada orang soleh, kemudian ada kejelekan misalnya. Dan kita omongkan kepada orang-orang misalnya, maka itu tergolong dosa besar. Akan tetapi menawi gibah datang lintunipun, ya, tiyang umum, tiyang soleh mongko mboten dipun wastani dosa. Ya, lintunipun tiyang soleh, artinya tidak orang soleh yang kita bicarakan, maka ini bisa tergolong boten dipun wastani dosa ageng secara mutlak, tidak dinamakan dosa besar secara mutlak. Jadi bisa dikatakan dosa besar apabila orang yang digibah itu orang soleh, tetapi kalau orang biasa itu dirinci, bukan dosa besar secara mutlak. Menawi tiyang muslim ingkang fasik dipun gibahi secara berlebihan, mongko termasuk mlebet dosa besar, dosa ageng. Kanthi makna menika kita pahami hadis riwayat Abu Dawud saking Sa'id bin Zaid bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, inna min arabar riba istitolatar rojuli fi irdil muslimi bi ghairi haqqin. Sak temene termasuk dosa sing serupa karo riba, ya. Sing paling nemen yaiku wong sing leluwian ngrusak kehormatane sedulur muslim tanpa hak, ya, tanpa hak. Ngerusak kehormatane tiyang muslim, ya, tanpa hak. Ini dosa yang melebihi yang serupa dengan dosa riba. Masya Allah. Wonten hadis Isra lan Mi'raj, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun nyeritakaken nalika Mi'raj, Kanjeng Nabi Mi'raj, Kanjeng Nabi nglewati golongan wong sing kukune saking tembaga, lajeng nyakar-nyakar wajahe lan dodone. Terus Kanjeng Nabi tanglet kalih malaikat Jibril. Sinten niku ya Jibril? Nah, malaikat Jibril menjawab, menika tiang-tiang ingkang ngrasani awone tiang lintu lan ngrendahne kehormatane tiang lintu. Nah, jadi di akhirat nanti ada orang yang
punya kuku yang terbuat dari tembaga, ya, punya kuku seperti tembaga, kukunya itu jadi tembaga, kemudian mencakar-cakar wajahnya dan dada-dadanya. Ini adalah orang yang senalika pada hidupnya, zaman hidupnya itu ngerasani atau hibah tiyang sanes atau orang lain, ya, yaitu tentang kejelekannya dan merendahkan kehormatannya. Masya Allah, mudah-mudahan kita dilindungi dari perbuatan demikian. Kados dene dipun haramaken, yang kados dene dipun haramaken ngucapaken ghibah, haram ugi mirengaken. Jadi walaupun kita yang nggak ngomong, kita hanya mendengarkan saja, itu juga diharamkan, ya. Allah Ta'ala nalikane nyebutaken sifatipun tiyang ingkang terpuji dawuh, wa idza sami'ul lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Lan nalikane dheweke krungu omongan elek, dheweke nyingkrih lan ucap, tumrapku amal-amalku lan tumrapku sira amal-amal sira. Muga-muga sira diparingi keselamatan. Aku rak kepengin kekancan karo wong kang bodoh-bodoh. Nah, jadi ini adalah ayat, ya, dalam Al-Qur'an surat Al-Qasas ayat 55. Ya, nanti teman-teman bisa dibuka Al-Qur'annya. Wa idza sami'ul lagwa, ya, dan ketika mendengar, ya, perkataan-perkataan yang jelek, a'radu anhu, ya, dia harus menyingkir, ya, kita harus menyingkir, ya, dari orang-orang yang ngomong tadi, yang ngomong jelek-jelek tadi, dan mengucapkan waqalu lana a'maluna walakum a'malukum, ya. Orang itu, ya, perbuatan orang itu, perbuatan kita, ya, perbuatan kita. Dan mendoakan salamun alaikum, dan mudah-mudahan kita semua sira kabeh itu diberi keselamatan. Salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Aku rak kepengen kekancan, kita tidak boleh, ya, berteman dengan orang-orang yang bodoh semacam itu. Nah, jadi ini cara kita menghindari perbuatan ghibah, yaitu dengan menjauhi orang-orang jahil yang seringkali ghibah orang-orang lain, seringkali ghibah terhadap orang lain. Ini adalah bahaya ghibah, ya, Masya Allah. Dalam surat Al-Furqan ayat 72, wa idza marru bil lagwi marru kirama wa idza marru bil lagwi marru kirama, ya. Lan nalikane dheweke ketemu kelawan wong-wong sing nglakoni penggawean sing ora berfaedah, ya, mongko dheweke ora meduliaken kelawan jaga kehormatane. Nah, jadi artinya apa? Kita juga harus menghindari perbuatan-perbuatan yang tidak bermanfaat. Karena kalau kita melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak bermanfaat, sama halnya kita tidak memperdulikan kehormatan kita. Nah, jadi ini yang harus kita hindari. Ghibah itu perbuatan yang tidak bermanfaat sekali. Justru malah kita yang mendapat madorot, mendapat dosa. Kanjeng Nabi sampun dawuh, marradda an irdi akhihi raddallahu an wajhihi annaru yaumal qiyamah. Sapa wonge bela kehormatan lan harga dirine sedulure, monggo Allah bakal nyelametaken wajahe saking geni neraka ing dina kiamat. Nah, jadi barang siapa yang membela kehormatan dan harga dirinya saudaranya, maka Allah akan menyelamatkan kita, ya, saking
siksa api neraka di hari kiamat kelak. Mila saking menika mboten pareng mirengaken gibah kanthi sengaja. Tidak boleh mendengarkan orang yang gibah dengan sengaja, tidak boleh. Apalagi mencari-cari ikut nimbrung, itu tidak boleh. Tiang ingkang mirengaken gibah wajib nyegah lan ngemutaken kelawan kekuasaan. Orang yang mendengar ada orang gibah, maka wajib bagi dia itu untuk memperingatkan ya dengan kekuasaannya dan kekuatannya menawi mampu. Ya, menawi boten mampu mongko kelawan lesanipun, menawi boten mampu mongko kelawan manahipun. Artinya hatinya kita menolak. Inggih menika ingkar ya. Jadi manahnya ingkar, hatinya ingkar. Wonten manah dateng perkawis haram kala wau. Lajeng piyambakipun ninggalaken panggenan gibah kala wau kanthi menika piyambake slamet saking dosa. Nah, jadi kita itu tidak boleh gibah, tidak boleh mendengar gibah, ya, tidak boleh. Apalagi ngomong orang yang benar-benar itu tidak terjadi. Itu sudah tingkatnya level lebih tinggi, namanya buhtan, yaitu ngomong orang yang tidak terjadi, ya, ngomong orang dengan cara yang berbohong, unsur kebohongan. Itu sangat-sangat tidak layak, ya, tidak boleh kita kerjakan. Sehingga mudah-mudahan bagi kita mugi ingkang kawula aturaken niki, ya, aturaken menika wonten manfaatipun kita dipun slametaken saking perkawis ingkang dipun haramaken Allah menika hingga kita angsal ridhanipun, ya. Jadi kita semoga kita dihindarkan dari perbuatan ghibah, dihindarkan dari perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Semoga bermanfaat. Aku lu qauli hada wastaghfirullahu li walakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wallahu a'lam wa ahkam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.